Eesti Energia saates eile välja napisõnalise pressiteate, et tööl vastu neljapäeva sai 47-aastane töötaja raskelt põletushaavu. Õnnetus juhtus, kui töötajad puhastasid õlitehase katelt ja üks töötaja kuuma tuhaga kokku puutus. Kiirabi viis kannatunu Ida-Viruma keskhaiglasse, kuid arstidel ei õnnestunud tema elu päästa. Enefit energiatootmise aktsiaseltsi juht Mart Proos ütles täna Tallinna televisioonile, et tööõnnetuse uurimise käigus peab selguma õnnetuse põhjus, aga ka see, kas tööohutuse nõuded on piisavad taoliste juhtumite vältimiseks. Elektrijaamade ametiühingu juht Andrei Saitsev ei soovinud samuti tööõnnetus kommenteerida, kuid kinnitas, et tööohutuse nõuded jälgitakse elektrijaamades ja õlitehases väga hoolikalt. Viru ringkonnaprokurör Kalmer Kask tõdes, et praegu on õnnetuse kohta veel väga vähe infot. Praegusel hetkel ei ole siiski võimalik mitte midagi täpsemalt õnnetuse tekkemehanismi ja põhjuste kohta öelda. Nimetatud asjaolusid selgitatakse ja ka praegusel hetkel veel teostatakse uurimistoiminguid. Eilne juhtum pole esimene kord, kui Eesti Energias inimesed katlatuhaga kokku puutudes raskelt viga saavad. 2015. aasta jaanuaris sai Auvere elektrijaamas kannatada korraga 8 inimest, kui kuum tuhk punkrist välja paiskus. See juhtum on kohtus. Prokurör süüdistab üht Auvere elektrijaama projektijuhti selles, et too ei viinud inimesi ohtlikust soonist välja. Prokurör nõudis kohtus projektijuhile 1,5-aastast vangistust. Selle aasta 15. märtsil avaldas Viru maakohus otsuse resolutiivosa, milles projektijuht õigeks mõistetakse. Otsuse põhjendust pole kohus veel avaldanud, kuid prokuratuur on teatanud soovist otsus edasi kaevata. Ringkonnaprokurör Kalmer Kask praegu tööõnnetuste põhjusi ei kommenteeri. Prokuratuur hoidub andmast hinnanguid sellele, millistel põhjustel leidis aset käesolev juhtum. Nimetatud õnnetuse põhjuste väljaselitamiseks ongi alustatud käesolev kriminaalasi. Prokuratuur ei eita, et varasematel aastatel on olnud põhjust alustada menetlust ka mitmete teiste analoogsete sündmuste osas, kuid iga juhtum on ikkagi erinev ja iga juhtumi tekkepõhjused ja järeldused tuleb ikkagi lahendada individuaalselt. Kask lisas, et erinevates kohtuasmetes arutatakse mitmeid Eesti Energia kontserni ettevõtetes juhtunud tööõnnetusi, kuid kommenteerida saab neid siis, kui kohus on oma otsuse teinud.